Unnuk manna immiussinerit immikkoortuat aappaanut tamassi tikilluakuttooratsi. Immiussaq aatsaaginnaq naammassineqartoq piffissami tulliuttumi uagut nammineerluta aningaasaatitsineq amerlisaasinnaanissamut periarfissaq tusaqqammerparput. Taassumalu tungaanut iluaqutissarisinnaasarput maannakkut Ultima Business qanormita pissarsiffigisinnaavarput. Ukiut arfineq-marluk suliffeqarfik piioreerluni maannakkut killiffia imaannaanngilluinnaqqissaartoq aqqusaaleruttorparput. Piffissaq torrallaanerusinnaanngilluinnaqqissaartoq maannakkumut qiviariarutta, kingumut qiviarutta piffissaq tulliuttumut takkukkumaartussat eqqarsaatigiinnarlugit. Piffissaq torralluinnaqqissaartoq maannakkut aallartiffigisinnaavat. Suliffeqarfik ukiuni arfineq-marlunni ingerlareerluni, annertoorujussuarmik pilersaaruteqareerluni, pilersaarutit assigiinngitsorpassuit aqqusaareerlugit, unammillernartut assigiinngitsut aqqusaareerlugit, maannakkut killiffia torrallalluinnaqqissaarlugu aallartikkusukkuit periarfissatsialassuaq aajuna. Suliffeqarfik nunarsuatsinni kryptop silarsuaani suleqatissarsiornermik ingerlatsisuni pitsaanerpaamik uagutsinnut tunniussiumalluni maannakkut piareersimavoq. Suliffeqarfiup amigaatigisaa tassaaginnarpoq inuppassuit piffissami tulliuttumi Ultima silarsuaani pulukattarnissaat. Tassungalu aallartiaaruit inunnut siullermik ilaallutit aallartikkuit naggataani pissarsiassatit qaffasinnerujussuusinnaapput. Suliffeqarfiup assigiinngitsunik qulit sinnerlugit uagut piffissami tulliuttumi tunerusuppaatigut. Siullertut direct bonuseqarpugut, team bonuseqarpoq, rank bonuseqarpoq, leader bonus, infinity bonus, diamond pool, winner bonus, diamond winner bonus, lifestyle bonus, naggataatigullu Ultima pool. Summitaavaakkua taakku imarigai. Aningaasarpassuit uagutsinnut uterteqqinneqarsinnaasut suliffeqarfiup sinneqartoorutaaninngaanniit 91%. Tassannga qaffasinnerusumik allamik nassaassaqanngilluinnarputit ujartuissagaluaruit. Annerpaamik pissarsiffigisinnaasat suleqatissarsiorluni innersuussinermi Ultima allanik qaangerneqarsinnaanngilaq. Iserfigeriarutsi. Suna tamarmi piffissami tulliuttumi imatut aaqqissuussaavoq. Ullut 30 periarfissinneqartarpugut aktiviteterput inaktivinngunnginnissaa, tassalu aktiviteterput nungunnginnissaa. Nungukkaluarpat qummut suleqatigisarneq taakkua piffissami tulliuttumi ingerlaqqittussaapput aktiviusumut. Taamaattumik pingaaruteqarpoq suleqatissarsiornertaa ingerlatissagaanni ullut 30 nungutsinnaveersaarnissaa, taannalu isertarfitsinni dashboarditsinni ersareqqissaartumik allassimasarpoq. Ullut 30 taakku nungunnginneranni bonusinik assigiinngitsorpassuit piffissami tulliuttumi pissarsiassarneq annertoorujussuarmik peqarpoq. Taakkua ullut 30 piffissami tulliuttumi ilaqqinneqaqattaarsinnaapput inunnik nutaanik nassaartarnikkut imaluunniit nammineerluni pileqqinnikkut. Ullutit 30 ilaqqissinnaavatit. Taannartaa ajornaquteqanngilaq. Taamaattumik ernumassutigissanngilaq. Uninngakuttooriarlutit aktivinngoqqissinnaavutit aamma. Direct bonusiminngaanniit tassalu inunnik toqqaannik uagut innersuussatsinnik ikkuttoqarsimappat akiliutaata 20%-ia suliffeqarfiup uagutsinnut ingerlateqqittarpaa. Suliffeqarfiullu taama annertutigisumik akilerusuppaatigut piffissami tulliuttumi inuppassuarnut nassaartupallanniassagatta. Ultima økosystemia tamakkiisumik aallarteriarpat inuppassuit takkussuutinnginneranni maannakkuuvoq 2,8 millioner sinneqalaartut inuit aallartereersut. Piffissaq tulliuttoq illit suliaqarlutit aallartikkuit inuit Kalaallit Nunatsinniit saaffigisinnaasat amerlanerpaaffianni aallartikkuit imminut akilersinnaanerpaavoq. Toqqaannaq ikkutappit taassuma ataatungaani inissisimasut 7%-imik pissarsiffigisarpagut. Taakkulu ataatungaaniittut level 5 tikillugu 3%-imik pissarsiffigisarpagut. Seksimiit 15-imut 1%-imik pissarsiffigisarpagut. Taakku saniatigut leader bonus aamma kingusinnerulaartukkut iserfigissavarput. Pingaaruteqarnerpoq activity status, activity inissisimanissat nulimut pinnginnissaa. Tamakkiisumik taava bonusinik pissarsinniarneq ingerlaannartussaavoq. Killiffiit aalajangersimasut angugaangatsigit piffissami tulliuttumi Ultimanik akilerneqartarnerput ingerlajuaannartussaavoq. Taakkulu naammatsinneqassappata illit nammineerlutit killiffimmi angusaqaruit misissorneqarlutit aallartinneqarfissat Rubymiippoq. Ruby angugukku itinerulaartumik misissorneqarnerit aallartittussaavoq. Una konto pigineqartoq, taassuminnga ilummut pigineqarpoq ilumoorpaa. Imaluunniit ukapaatitsiniarluni ingerlatsiffiugaa. Taamaattoqarisaassappat konto taanna matuneqartussaavoq. Taamaattumik unneqqareqqissaarluni piffissami tulliuttumi iliuuseqarnissaq pingaaruteqarpoq. Rank verification maannakkut aallartinnikuugami. Piffissaq tulliuttoq rankit angusinnaasatit piffissaligaanngillat qaammat ataaseq. Qaammatit marluk, qaammatit pingasut, sapaatip akunnera, ilai ilanngullugit. Piffissap ingerlanerani isummat malillugu sunngiffimmi suliarineratut ingerlaterusaassagakku arriitsukujunngaamik ingeqqummi ingerlaarusaarsinnaavutit. Pimoorukkukkuli piffissami tulliuttumi tamakkiisumik ingerlakkusullugu, tamakkiisumillu aningaasarsiorfigerusullugu. Sukkasuumik iliuuseqaruit, sukkasoorujussuarmik rankiminngaanniit rankingit qaffakkiartorsinnaavutit. Qaffakkiartornissamut pingaaruteqartut eqqaamassallugit tassaapput inuit toqqaannartumik ikkutat minnerpaamik pingasuussammata. Innersuussutigisarparput tallimat imaluunniit arfinillit sukkanerusumik qummut ingerlaqqissinnaanissamut periarfissaq aamma ajugaannarniassammat. Piumasaqaataasorlu 50, 30, 20 procenti imatut paasisassaavoq. Siullertut ingerlalluarnerpaatut teamit taasinnaasagut, siullertut ikkutat taassumalu suleqataasa iluanni kaaviiaartitavit 50 procentia taakkunanngaanniit isertissinnaavat. Ingerlalluarnerpaat tullianinngaanniit teamit tullia toqqaannaq ikkutaq aappaa ingerlalluarsimappat 30 procenti amerlanerpaamik taakkunanngaanniit atorsinnaavatit. Taakkulu sinnerneqarsimappata aningaasartaa tammarnavianngillat, tulliani piareersarlutit aallartereertussaagavit. Sinneruttut 20 procenti teamimut ataatsimut, teaminut marlunnut, tallimanillu suleqateqarsimaguit teaminut pingasunut agguarneqarsinnaapput. Taamaalillutit teamimut ingerlaqqissinnaanissamut suleqatigiittut kaaviiaartitat 5000 euro anguneqarsimappat Jade naammassissavat. Nunatsinni Jade amigaatigisagut piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani naammassisinnaasut amerlasuukasiupput. Taamaattumik uani peqataasut ilai kaammattuutiginnassavarput piffissami tulliuttumi ingerlarsupallakkussi Jade qanittuararsuuarsi. Nutaallu aamma peqataagussi ajornanngitsuararsuuvoq Jade naammassinissaa. Naammassigaanni bonusi pissarsiassaq, rank bonusi 100 euro Ultimanngorlugu pissarsiarissavat. Ultimalu taanna maannakkut takorluuinnassavat piffissami tulliuttumi 8200 dollarimik inissisimasoq marloriaatinngullarpat Jadenngoreerlutillu uninngaterusaarsimagukku 200 dollarit tigussagakku. Qaffapilussammat. Ultima nalinga taama ajornanngitsigisumik qaffakkiartorsinnaavoq. Tulliani ingerlaqqissagussi suleqatigiittut piumasaqaataasut taakkua 50, 30, 20 procenti 10.000 angusimagussiuk, taakkulu qulaaniittut taasakka 50, 30, 20 procentilik inissilluarsimappata Pearl anguneqarsinnaavoq. Maannakkullu nunatsinni qaffasinnerpaaq pigineqartoq Sapphire-uvoq. Sapphire angussagaanni 25.000 euro kaaviiaartissimasariaqarpoq, 300 euromillu akissarsiassartaqarluni. Ruby tungaanut ingerlarsuttoqarpugut. Ruby killiffigigaanni 500 pissarsiassaavoq. Tassanngaanniit tulliani ingerlaqqikkaanni 1000, 3000, 5000, bla, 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 qummut 10 million euro tikillugu. Pingaarnerpaaq piffissami tulliuttumi anguniassallugu pilersaarusiorluaqqissaarlugu tassaavoq Diamond. Taannalu assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarpoq. Diamondip tungaanut, Diamond angugukku iternga tikillugu misissorneqaqqaartussaavutit. Tassa taamaattumik passi ikkussimasussaavoq. Passeqarsimanngikkuit piffissaq tulliuttoq passit nutaanngililiuissimappat nutartipallassinnissaa pingaaruteqarpoq. Diamondip angunissaata tungaanut ajornartorsiutaannginniassappat. Diamondip angugaanni iternga tikillugu misissorneqarneq full KYC, tassalu kinaassutsimut uppernarsaat tamakkiisumik misissorneqarneq qummut suleqatigisat ammut suleqatigisat misissorneqartussaammata. Ernumassanngilatilli piffissami tulliuttumi eqqissivillutit taassuma tungaanut ingerlarsorsinnaagavit. Ingerlarsornissamullu assigiinngitsunik peqquteqarpoq sukkasuumik Diamondinngorsinnaanissamut. Diamondimmi assigiinngitsorpassuit ammartarpai, taakku iserfigissavagut. Qummut ingerlarusaarnermi tamakkerlugu rank bonus pissarsiffigissagaanni 20 million euro tamakkiisumik pissarsiarineqarsinnaavoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqaruit, anguniagaqaruit, vision boardillu ersareqqissaarput, soorlu aallartinneri suut tamarmik ersareqqissaappata, piffissami tulliuttumi angusassat assigiinngitsorpassuit angusinnaavatit. Diamondip angunissaanut peqqutit annerpaartaasa ilagivaat leader bonus. Leader bonusi piffissami tulliuttumi Diamondinngornermi aatsaat ammarneqartarpoq. Leader bonusillu katersorlugit aallartereertarpagut. Leader bonus pissarsiarinissaanut toqqaannaq ikkutatta ataatuinnguanni inissisimasoq level 2-miittoq arlaannik pisippat suliffeqarfiup uatsinnut 3 procenti illikartittarpaa. Taannalu illikartitaq aningaasivimmut matoqqasumut ikineqartarpoq. Uagut taanna taassuma aningaasiviup puussiap alliartornera malinnaaffigisinnaavarput. Level 3-miittut 3%, level 4-miittut 2%, level 5-miittullu 2% pissarsiffigisinnaavagut. Taannalu puussiaq alliartorusaaginnavittarpoq piffissap ingerlaneranni. Jadinngorsimaguit, Pearlinngorsimaguit, Sapphirenngorsimaguit, Rubynngorsimaguit, Emeraldinngorsimaguit, taakku aningaasartai pissarsiareerikkavi saniatigut leader bonusinik katerserusaarlutit piffissami tulliuttumi Diamond angugukku, akuerineqarneq naammassigukku, kinaassutsimut uppernarsaat akuerineqarsimappat sekundialunnguit qaangiuppata leader bonusiminngaanniit puussiaminngaanniit pissarsiassat katersat siulliit ilinnut tunniunneqartussaapput. Namminerlu qanoq atussanerlugu aalajangertussaavatit. Leader bonusimik katersineq Diamondiminngaanniit Diamondimut killiffimmi tullermut aallarteqqittarpoq. Taakkua piumasaqaataasut level 2-minngaanniit 5-ip tungaanut procentit aalajangernerusunik illikartinneqaannavittarput. Blue Diamondinngoruit leader bonus tulliit tigoqqissavatit. Green Diamond tungaanut puussiaq nutaaq. Purple Diamond tungaanut puussiaq nutaaq. Red Diamond tungaanut puussiaq nutaaq. Akunneri tamaavimmik leader bonusinik katersiffiusarput. Taamaattumik Diamondinngornissamut peqqutit annerpaartaasa ilaat tassaavoq piffissami tulliuttumi sukkasuumik Diamondinngorniapallagit leader bonusinik pissarsiassat takkunniassammata. Nuannerluinnartorlu aajuna. Diamond angugaanni killeqanngitsumik bonusinik pissarsisinnaaneq ammartarmat. Infinity bonusimik taanna taaguuteqartinneqarpoq. Killeqanngitsumik bonusi. Taannalu itinerusumik nassuiassagutsigu, Diamondinngoruit saniatigut 15% pissarsiarisalertussaavat. Direct bonusiminngaanniit 20%-imik pissarsisarpugut. Taannalu 15%-imik qaavatigut ilaneqartussaavoq. Taamaalilluni 35%-inngorsinnaalluni. Imaluunniit Triple Ultima Diamondiusimaguit 43%-imut qaffassinnaavoq. Aajuku saniatigut procentit pissarsiarisinnaasat Diamondimut aalajangersimasumut qaffassimaguit. Diamondiuguit qaavatigut 15%-i level killeqanngitsumut, level 100-miittumut 15%-imik pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Taamaattumik sukkasuumik Diamondinngornissamut periarfissaq aappaa aningaasanik amerlasoorujussuarmik malitseqartussaq piffissami tulliuttumi inuunermut allannguilluinnaqqissaartussaq Diamond anguniarsarigukku. Diamond angugukku, Blue Diamond angugukku, Green Diamond angugukku, saniatigut procentinik pissarseqattaaginnavinnerit aningaasat Ultima ilinnut nakkaqattaartut amerlasoorujussuanngortussaapput. Level 2-miittoq 7%-iinnarmik pissarsiffigisussagaluarlugu saniatigut 15%-imik qaffattussaagami minnerpaamik. Tassa 22% pissarsiarissavat. 3-miippat 5 tikillugu 18%. 15 tikillugu 16%. Level sorlermiikkaluarpalluunniit 16, 17, 18, 19 ilaallu ilanngullugit minnerpaamik 15% pissarsiarissavat. Suleqatigisarnili Diamondinngortoqarpat illillu Blue Diamondiusimaguit taakkua nikingassutaat illit Infinity Bonusiminngaanniit pissarsissutigisartussaavat. Taamaattumik qaffakkaluttuinnarnermi angusassaq sapinngisamik qaffasinnerpaaq piffissami tulliuttumi anguniaraanni imminut akilersinnaanerpaavoq. Blue Diamondiugaanni 16%-imik qaffassagami, Green Diamondiugaanni 17-i, Purple Diamond 18-iuvoq, Red Diamond 19-i, ilaallu ilanngullugit. Taakku saniatigut piffissami tulliuttumi Diamonditut ullut 30 qaammat siulleq ilinnut qualification tassalu, ilinnut isumannanngitsumik Diamonditut pissarsisinnaanerit ammartussaavoq. Qaammatillu aappaanni qualification tassa naammassiniagassaqarputit. Level 1-iminngaanniit 3-moortut kaaviiaartitaat qaammammut 5000 eurooppat aatsaat Infinity Bonus ingerlarusaaginnalersinnaavoq. Tassalu Diamond Infinity Bonusi taassuma iluaniiginnarpoq piffissami tulliuttumi 5000 euro level 1-iminngaanniit 3-moortut toqqaannaq suleqatigisatit taakkulu ataatungaani inissisimasut inuit amerliartuinnaavippat 5000 euro ajornaquteqanngitsumik naammassineqarsinnaavoq. 50, 30, 20%-imillu inissisimanerat taakkua qulakkeerpata Infinity Bonus piffissami tulliuttumi ulluni 30-ni takkuttuaannartussatut naatsorsuutigissavat. Qaammat tulliani aamma taamatut 5000 euro kaaviiaartissimagussiuk suleqatigiit level 1, 2, 3-mi toqqaannikkutat taassuma ataani inissisimasut taakkulu ataatungaani inissisimasut 5000 euro sinnerlugu kaaviiaartitaqarpata ajornaquteqanngitsumik Diamond Bonus ingerlarusaarsinnaavoq. Nuannequtaalu Diamondinngoraanni. Pooli assigiinngitsut maannakkut pingasut pilersinneqarnikuupput. Pooli siulleq peqataaffigissagaanni suleqatigiit kaaviiaartitat 1 million euro kaaviiaartissimasariaqarput. Taakkulu kaaviiaartinneqarsimappata poolimi siullerminngaanniit nunarsuatsinni Ultimap aningaasat isertitai 10 procenti illikartinneqartarput. 10 procent taakku illikartinneqarpata, 10 procentit 5 procentitaa poolimut siullermut nakkartinneqartarpoq. 1 million euroli sinnerlugu isertitaqarsimasut tassanngaanniit pooliminngaanniit pissarsisarput. Pooli tullia 10 million euro kaaviiaartinneqarsimappat 3 procentimik pissarsisartut akornanni pisinnaavutit. Pooli kingulleq ajornakusuulaarsinnaavoq piffissap sivikitsuaqqap ingerlanerani angussallugu 100 million euro, 2 procenti tassunga nakkartinneqartarpoq. Takorlooriarsiullu qaammatit tamaasa aningaasarpassuit Ultima kaaviiaartittarpai. Taakkulu 10 procenti illikartinneqartartussaapput, ullut 90-ikkuutaarlugit takkuttartussanngorlugit aaqqissuussaammata. Nuannequtaa Ultima allanngortitseqqinnerani maannakkut killiffipput Win bonusimik peqalernikuummat. Win tokens uagut nammineerluta atorsinnaasarput imaluunniit suleqatitsinnut angusassanut assigiinngitsunut anguniagaqartitsinitsinni Win tokensinik tunniussisinnaanerput aallartinnikuugami. Win tokensit siulliit pissarsiarinissaannut ajornaquteqanngitsumik ullut 30-kkaarlugit ingerlavoq. Suleqatigiittut toqqaannaq ikkutat kaaviiaartitaat 5000-imiippat, 50, 20, 30-lu naammassineqarsimappat, 5000 eurolu kaaviiaartinneqarsimappat taakku toqqaannaq ikkutat akornanni 2000 Win tokens pissarsiassaraatit. Win tokensillu ataatsip nalinga 1 euro. Taannalu atorsinnaavarput uagut nammineerluta licensimik pisinissamut. Imaluunniit inuit allat licensimik pisinissaannut ikiorsinnaavugut Win tokens atorlugit. Taamaattumik anguniagassat assigiinngitsut piffissap ingerlanerani angusaqattaaraanni 10.000-i suleqatigiit toqqaannaq ikkutat angusimappassuit 10.000-inik pissaqarputit. 50.000 angusimappassuit 100.000-iupput. 100.000 angusimappassuit 500.000-iupput. Qaffakkaluttuinnarpoq. Taannalu piffissami tulliuttumi illit nammineerlutit atornianngikkukku suleqatigisarnik kaammattuutitut assigiinngitsutut aaqqissuussaqattaarsinnaavutit. Imaaliortarpugut nalinginnaasuuvoq Jade angugukku novembarip naannginnerani saniatigut 550 Win tokens pissarsiassaraatit. Taannalu suli ingerlavoq, suli qaammat novembari naanngilaq. Taamaattumik periarfissaqarpusi 550 Win tokensinik pissarsisinnaanissamut. Win tokens aamma pissarsiarisinnaavugut Diamondiminngaanniit Diamondimut ingerlaqqittaarnitsinni. Siulliit Win tokens 100 pissarsiarissavagut Diamond siulleq angugutsigu. Taakkulu piffissami tulliuttumi 100.000-inik ilaqqissinnaavagut Blue Diamondinngorutta. Green Diamondinngorutta 100.000-inik ilaqqissinnaavagut, 200.000-inik ilaqqissinnaavagut allaat. Tamakkiisumik rankit angusaqattaakkat Billion Diamond angugutsigu 100 million Win tokens pissarsiarisinnaavagut. Taamaattumik Diamondit pissarsiassat qaffasittukasiupput. Diamond bonusi, Leader bonusi, Infinity bonusi, Diamond bonusi, naggataatigullu Win tokensi pissarsiarisinnaanerit annertukasiuvoq. Taamaattumik Diamondinngornissamut peqqutissaqarluarputit, tassungaannaq killinnavianngilagut. Suleqatissarsiorneq ingerlalluaraanni, Diamondinngoraanni pilitaarsinnaanissamut periarfissaq gavekorti siulleq ammartussaavoq. Diamondinngoruit aperineqassaatit maannakkut Diamondinngorputit pilluarit. Gavekorti 10.000 euro maannakkut atorusuppiuk imaluunniit tulliani toqqussaviuk? Toqqorsinnaavat Blue Diamondinngoruit 35.000-inngorlugu tigusinnaagakku. Aningaasat taakkua atorsinnaavatit biilitaarlutit akeqanngitsumik. Suliffeqarfiup tunissanngilaatit kisianni Alex Reinhardtip immikkut iliuuseqarnermini taama annertutigisumik tunissuteqarfigissavaatit. Maannakkumut takoriikkagut Rolls Royce-taartut, Maserati-taartut, Lamborghini-taartut, Ferrari-taartut, Mercedesit, Aston Martin, biilit assigiinngitsorpassuit, allaat maannakkut lejlighed taasartakkagut inuit toqqartorlugit aallartereernikuuaat. Kalaallini kinamit siullerpaalluni biilitaarsinnaanissamut periarfissaqalissava. Maannakkut aamma takoriikkatta ilagivaat passimmiortaartut Rolex imaluunniit Sverigemi snescooteritaartoq akiliuteqanngikkaluarluni Ultimaminngaanniit pissarsiani angusanik aallaavigalugit gavekortimik tunisinnermigut snescooteri toqqarpai. Snescooterissanik tiguarsimassarai. Taamaattumik peqqutissaqarluarpugut piffissami tulliuttumi pimoorussalluta ingerlatsigutta akeqanngitsumik assigiinngitsunik toqqaasinnaanissatsinnut. Aamma naatsorsuutigilluinnaqqissaarpara killiffiit aalajangersimasagutsigit, Blue Diamondinngoratta 35.000 euro umiatsiarsinissamut periarfissatsinnik ammaasinnaavoq. Ultima attaveqarnermigut nunatsinni umiatsianik tuniniaassaaffigigunigit taamaaliorsinnaavugut, okay, akuersippata Ultimaminngaanniit aningaasat tiguneqarnikkit uagut tuniniaasuminngaanniit taanna umiatsiaq akeqanngitsumik tiguinnartussaavarput. Akiliuteqaratalu assersuutitut umiatsiartaarsinnaavugut. Lifestyle bonus torrallataalluinnaqqissaartuuvoq. Taamaattumik anguniagassat ersarissaraanni piffissamilu tulliuttumi tulleriissaarlugit angunissaanut suleqatigiilluni suliaralugu unamminertaqanngikkaluartumik ikioqatigiinnertalimmik tamatta angusassaq qaffasinnerpaavoq. Neriuppunga una ilissinnut aamma uiallatsitsisinnaasoq. Naggataanimi umiatsiarsuartaarnissamut, yachtitaarsinnaanissamut periarfissaq ammammat. Naggaterpiaanilu nammineerluni timmisartulaarsinnaalluni. Taakku saniatigut Ultima Legend Pool ullut 30-kkaarlugit Ultima Billion Diamond tungaanut ingerlarsornitsinni inuit siulliulluni angusaqartut Ultimap isertitaasa 10% siullerpaalluni kisumilluni pissarsiarisussaavai. Angorusukkukku maannakkut ulapilluarnissat. Pingaaruteqaqqissaarporlu eqqaamassallugu ullutit 30 taakkua nungutsinnaveersaassagakkit. Nunguttoraluarpata qummut suleqatigisarnut ingerlaqqittussaavoq pissarsiassaraluat bonuserpassuanngorsinnaasut. Assersuutigisinnaavarput sapaatip akunneri marlussuit qaangiupput svenskit akornanni 27.500 euro nalinganik pisisoqarmat. Toqqaannaq ikkutaa nammineerluni aktiviunngitsoorluni. Toqqaannaq ikkutaa pisimmat bonusisiassaat qummut ingerlaqqipput. Bonusi 2.000 euro sinnerlugu pissarsiariinngitsoorlugit. Taamaattumik pingaaruteqaqqissaarpoq suleqatissarsiornertaa ingerlatissagaanni. Nammineq pisinikkut ullut 30 nutaat aallarteqqittarmata. Imaluunniit inuk nutaaq siullermeerluni akiliippat ullutit 30 nutaat aallarteqqittussaapput. Aamma pingaaruteqaqqissaarpoq ukapaatitsiniarluni maannakkut iliuuseqannginnissaq. Ultima siullermeerluni ingerlatsinermini maluginiarsimasaasa assigiinngitsut ilagigamikku imminut ikiorserniarluni sukkanerusumik ineriartupallanniarluni accountini inuttaqanngitsuni pilersitsisoqarsimanera. Taannalu maannakkut immikkut iliuuseqarfigineqarpoq. Pingaaruteqaqqissaarpoq aamma piffissami tulliuttumi krypto aqqutigalugu taamatut suleqatissarsiornermi ingerlatsinerminngaanniit allamik saqqummiisannginnissaq. Ukapaatitsiniartuussanngilagut, asuli pinnguarluta pissanngilagut, aamma ajortuliorniarsarissanngilagut, taamatut paasineqariasaassagaluarutta accounterput matuneqartussaavoq. Ruby killiffigigussiuk itinerusumik misissorneqartussaavusi. Diamond killiffigigussiuk kinaassutsimut uppernarsaatit ilanngullugit tamarmik misissorneqartussaapput. Iluamillu accountit ingerlasut kisimik aningaasanik bonusinik pissarsiassaqarput mattunneqaratillu ingerlaqqissinnaallutik. Taamaattumik pingaaruteqarpoq qaammatit tamaasa nutarteriuaannarnissat suleqatissarsiornertaa ingerlatissagukku. Piffissamilu tulliuttumi uagut periarfissiissutigineqartoq una tamatta atussavarput. Unalu atorutsigu inunnullu allanut innersuukkutsigu piffissaq sivikitsoq ingerlanerani Diamondinngorniarnissatsinnut aqqutissaq takoreerparput qanoq annertutigisumik pissarsiffigisinnaanerlugu. Diamondinngoruk, Diamondinngoruk rank bonusisiassaqarputit, Infinity bonus pissarsiarissavatit, Leader bonus pissarsiarissavatit, Diamond Infinity bonus pissarsiarisussaavat. Taannalu atorutsigu piffissami tulliuttumi suut tamarmik qitiusumi inissisimajuinnaaraluttuinnarneq aallartereernikuuvoq. Ultimani pissarsisarnerput qitiusumi inissisimanngilaq. Tassalu dedicated liquidity poolerput blockchainimut inissitaavoq. Pissarsiarisartakkavut blockchainiminngaanniit pissarsiarisarpagut. Suliffeqarfimmiiunngitsoq. Taamaattumik decentralized finance Ultima blockchainimi inissisimatillugu piffissaq tulliuttoq 2025 ingerlanerani suleqatissarsiornermut tunngasortaa aamma qitiusumi inissisimajunnaarluni allanngorneqarsinnaajunnaartussaavoq. Aatsaannguaq saqqummiussat bonus pissarsiarisartakkavut allannguuteqanngippata inuunitta sinnera tamaat blockchain aqqutigalugu pissarsisarnerput aqqutissaq aaneralaarsuuvoq. Peqataaffigisinnaasat piffissami tulliuttumi annertuukasiuvoq. Suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik pilersaaruteqarpoq. Maannakkut piffissami tulliuttumi ukiup naalerneraninngaanniit aallartikkiartortumik takkussuut assigiinngitsorpassuit takkussuuttussaapput. Exchangeqalertussaavugut, copy trading aallartittussaavoq, freezing games, voucher aallarteqqissapput, travel clubeqassaagut, crowdfunding, marketplace, Ultima Business maannakkut ingerlareerpoq. Tassungaannaq killinnavianngilagut. Piffissami tulliuttumi Ultimanik akilerneqartarluta annertoorujussuarmik angusassarput Ultima aqqutigalugu katersivallassinnaavugut. Taannartaalu soqutigigukku uunga saqqummiinissamut aggersaasorisat immiussinermilluunniit siammaasoq oqaloqatigiuk qanoq aallartissinnissamut periarfissaqarnerlutit. Iliuusissatit annertunngillat. Linkimik nassinneqaruit immersuiguit periarfissaq suunersut misissuataarsinnaavat akiliuteqanngikkaluarlutit. Akiliutissatuannguit tassaaginnarpoq licensimik pigisaqarneq. Suleqatissarsiornertaalu ingerlatissagukku ullutit 30 nutartertarnissaanut piumasaqaatinnguaq taanna naammassisinnaagukku annertoorujussuarmik piffissami tulliuttumi Ultima Business aqqutigalugu aningaasarsiorsinnaavutit. Neriuppunga immiussaq paasisaqarluarfigisimassagit, apeqqutissaqaruit immiussineq naammasseriarpat apeqqutit apeqqutigisinnaavatit. Qujanarlu unnuk manna malinnaagavit.